ايه ما تطبطب عليه الله وكيلك ربعه. Silav ji bo we temaşevanên hêja bi dosyayekî taybet derbarê salvegera dagirkirina Girê Spî û Serê Kaniyê de rastî jî şeş sal derbas dibe dikeve sala heftan de her ku sal derbas dibe êş û azarê koçberan li vê derê zêdetir dibin her ku diçe birînê dilê koçberan bi vegera welatê wan zêdetir dibe her ku diçe em bêjin koçber li vê derê zor û zehmetiyan dikişînin anha di nava dosyaya xwe de em ê bêhtir Zor û zehmetiyê koçberan nas bikin, jiyana ku di nava kampê de jiyan dikin, bi taybet em bêjin kêliyên ku ji welatê xwe koçber bûn, anha di nava vê dosyayê de em ê bêhtir nerînê koçbera bigirin û mê bi hev re nas bikin bê koçber êş û zehmetiyên çawa dikişîn. Belê temaşevanê hêja anha jî em li gel koçberekê ne ku ew jî bi navê xwe Hedîl Mistefa tê naskirin. Ya dê em we spas dikin ser vê derfetê. Dema ku êrîş li serê Kaniyê û Girê Spî li ser we de hate kirin, kêlînê çawa di wa kêliya de we jiyan kirin? Xwedê destpêkê em malê xwe de rûniştî bûn, hay me tiştekî tune bû. Lê timî Erdogan digot ez ê êrîş bikim, digot ez ê li we xim. Bi rastî kê me yeqîn nedikir. Me got ka ji bo çi yanî, ka ji bo çi li me xê? Yanî ka çi wî li ber me heye yanî. Lê Roja çarşemê bû, nehê meha deha bû. Saet çarê esir bû. Em malê xwe de rûniştî bûn, carkê me dît teyare rabû jorê. Lê me got çi me got timê ev teyare ê muraqibê dibê Amerîka ê çi ne em nizanin bes tiştanan nas nakim jî me got teyarê muraqibê ne. Hey teyare çûha nişt saet çarê esir hey me dî hawin û top hatin me û teyarê lê xist. Yanî nişan derketin derve teyare li ser me û teyare lê dixê. Em nizanin ka em ê rihê xwe xilas bikin, em ê zarokê xwe rakin, em ê malê xwe rakin, ka em ê çi rakin. Hema bes me rakirî zarokê xwe û em û bê tiştek wilo wilo bi şexsê xwe me rakirî zarokê xwe em reviyanê. Em ê bi ku de herin em derketin li derve derveyê beled. Em derketin derveyê beled me got qey saetek du saet em ê dîsa vegerin malê xwe. Lê em man heya dinya terî bû her carî hîn top û hawinê wî zêde bûn û hîna alem hemû ji bele derketin kesek nema. Em koçber rabû em me got em ê herin mala metka zilamê min e. Me got em ê herin ba wan em ê şev rakevin heya sibê bê ka Xwedê dibê çi em ê vegerin. Em timî bi hêvî ne em vegerin. Yanî ka me çi kirî çima em ji malê xwe lo derkevin. Em perîşan bûn. Em çû ba malê gundekî ew jî pî serê kaniyê dikevê. Em du roja li ba wan man. Piştî em du roja li ba wan man me dî her her çû hîn serê kanê giştî çû ket destê wan de nema yanî vegera me mustehîla bû. Bi rastiyekî yanî jiyana gelkî zehmet bû. Yanî dinya li serê me hat hevdu. Yanî ka me got em ê çawa bikin. Bi rastî gelkî zehmet bû ew roj. Lê dîsa me got em ber xwe bidin. Dîsa me ber xwe da. Em hatin ketin medresa. Bi Xwedê ez qala jiyana xwe dikim gelkî zehmet. Ya de îro hûn di nava kampan de jiyan dikin, hûn zor û zehmetiyê çawa dikişînin, bi taybet em bibêjin çi di werzê havinî de be, çi di werzê zivistanî de be? Bi Xwedê wela keçika em gelkî zehmet. Gelkî zehmet e. Yani jiyana kampa kayê çawa be? Yani çend salê me bû. Jiyana kampa gelkî zehmet e. Yani zivistanê sar û havînê germ e. Li heyatê dinere ka jiyan, ka hal, ka malê me. Ka çima em giyan vê hedî yan çima em giyan vê vê merhelê. Ka çima yanî ka me me çi me çi zem kiriye. Me çi zem kirî ka çima li me wilo bû yanî çima wilo koçber kirin ji malê me derxistin. Ya dê îro daxwaz û bangê we ji dewletên navnetewî çi ne ji bo ku hûn vegerin cih û warê xwe û li ser axa xwe jiyan bikin. Lê ez dixwazim dengê xwe bigînim hemû dewletê. Dengê xwe bigînim hemû dewletê. Ka çima kes ke vê qediyê naştexilê? Ka nabê ka vana çi kirî? Ka çi zembê wan ê? Çima wilo koçber kirin ji malê wan derxistê? Çima yanî her kesî çavê xwe li rastiyê girtine? Ka çi ji me dixwazin? Ka çi wan ber me heye bela bêjin? Wilo malê me birin, em koçber kirin. Yanî şeş sal. Ka çima ka çima kes vê qediya me de naştexile? Em tiştê ev dixwaze dengê xwe bigirin hemû dewleta em dixwazin vegerin malê xwe. Dixwazin vegerin her kes vegerê cihê xwe ya. Em vê tiştî tenê dixwazin. Spasiya we dikim. Gelek spas bo ye te ya dê em jî hêvî dikin ku hûn demeke nêz de vegerin cih û warê xwe. İnşallah spas. تطلعي بالجرانايلة. هاي بتضل بعد ما تموت طالع شنو عم تحكي؟ ليش عمر طويل؟ والله انا 100 سنة بدك ارجع قبل ارجع ارجع خيمتك على مكانها. خذني على تسعة. ها عزيز لا لا. نظيفة هاي؟ ايه نظيفة ايوه. ما دام ناشفة نظيفة. Dema te xweş be Yadê. Ehla sehla serçava. Îro em dixwazin li vê derê bêhtir bi boneya salvegera em bêjin dagirkirina Serê Kaniyê û Girê Spî êş û azarê we nas bikin. Bi taybet wekî jin ku ev demeke dirêj e hûn di nava kampê de jiyan dikin, hûn zehmetiyê çawa dikişînin? Walla em ji her çal hêrî em zehmetî dikişînin. Ji halî kehrebê, ji halî avê, ji hêlî paqijbûn, ji halî zarok. Misteqbelê zarî me çûn. Misteqbelî me zarî me gişkî yanî ku berî zarî me di medresa de dixwendin, cirk em derketin ji medreseyê dinexwendin. Ew berê ewil de wextê misteqbelê zarî me çû. Û zehmetî walla em dikişînin. Zistane giştî av e û rutûbe ye û havînê ji dinya germ e û kehrebê timî jî nîne û yanî walla em yanî em kes jin em zehmetî gelekî dikişînin. Yadê em bibêjin bi taybet ji bo pêwîstiyê wenî rojane hûn çawa dikin, hûn jiyanekî çawa derbas dikin? Bi Xwedê bi gî bi êş em derbas dikin bi Xwedê yanî ku benî yanî bê em rehet rehet bin welê em rûnin va nîne. Ji hêlî her çar hêlê nê di hêlî zaroka de di hêlî paqijbûnê ji hêlî yanî ji kijan hêlê tê em welê zehmet dikişînin zehmetî dikişînin wela. Yadê îro careke din em bibêjin wê têkeve sala heftan de ku li ser dagirkirina welatê Girê Spî û Serê Kaniyê re derbas dibe. Îro hûn wekî kesên ku di nava kampa de jiyan dikin, bangê we çi ne, nameyê we çi ne ji bo ku careke din hûn vegerin ax ser axa xwe jiyan bikin û li welatê xwe jiyan bikin? Wala em dixwazin vegerine welatê xwe. Em dixwazin hema berî saetekê ji baştirî ku ba'dî birokê bê. Em dixwazin vegerine welatê xwe. Welat yanî axê me ye, malê me ye. Yanî ne wek înha em kampa dane. Ka mal kêr, mal cî me li kure yanî em dixwazin em bane hema her kesî dikin em ku em vegerine welatê xwe. Ev şerî welê gî bisekinin, ev yanî giştî bisekinê ku em vegerine welatê xwe û malê xwe. Gelek spas ji bo te û vê derfetê. Sax bî ya Rebî, sax bî. صورة العربانة أشيل الخبز تاع ما يطلع. لا لا وقته. ايش اسمك؟ سمية. اين صف انت؟ صف ثاني. بنتي صف ثالث. Dema te xweş bî Yadê? Dê te jî xweş bê. Hûn çawa ne rewşa we çi ye dikare bi xwe me bide naskirin? Ez xelkê Efrînê me, navî me Berîhan e. Em ji Efrînê ne. Yadê em bibêjin hûn jî weke koçber ku nava kampa Newroz de jiyan dikin, hûn û ji xwe em bibêjin koçberê Serê Kaniyê, Girê Spî hûn li vê derê jiyana xwe derbas dikin. Em bibêjin hûn jî wekî koçber hûn li gel koçberên Serê Kaniyê û Girê Spî li vê derê jiyan dikin. Em bêjin zor û zehmetiyê hûn dikişînin çi ne? Em bêjin demeke nêz maye ku bibe salvegera dagirkirina Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê. Wela ser me ser me êrişek ser me dihat û em derxistin yanî pir zehmet û pir tirs bî. Em hatin vê derê vê qompê em xelkê Efrînê em ne ê qompa ne em ne ê vê rûnşkinê ne em miletkê Efrînê wer hewşe di me zeb kirine darê di me dizîne Kêfê xwe kirê dero didin em jî di qompa de ne. Di qompa de jî em ji vistanê hatin. Bi bi serma, bi tirs, bi bi nêzara qiçkê me, birçî, te'na ra nexweşbîn em ketin misteşfa. Yanî kesî li me sekî jî tune ye. Rê de sê roj in a em rê de tên. Wellahî qiçkê min girî, bi tirs û bi bi xwarin tune. Yanî gî me me her tiştek zehmet di rê de dî. Em taliyê hatin got qompê, qompê cara me nedî, çadir cara me nedî. Xelkê Efrînê ne ê çadira ye. Ser me de êrişa tînin, ser me de em kê me ku de derbas kin? Çi ji me ji xelkê Efrînê û Girê Spî û wê din dixwazin. Em kê çûk in, em zimanî xwe jî dixwazin, em dixwazin em bi ser jî kevin, em welatê xwe dixwazin, em Efrînê dixwazin. Em tiştî ser me vê zehmê em hatin xêma baran lê dike hundirî me çadirê me ser tije av de em ser axê ne. Zarok tune kinc em teze derketin. Ne kincan em xwe kin, tixtor em nexweş dibin tune. Qiçkê me birçî. Hûr û kinc tune em kincê xwe dişon em xwe dikin bin betoniyê ser me pir zehmet bî hem tirs û hem xwarin û hem jivistan û serma kinc ji lê me tune ne em ê xwe dixwazin em vegerin welatê xwe Efrînê xwe em tiştekî naxwazin em Efrînê xwe dixwazin Efrînî jî û Girê Spî jî û her miletek biçe welatê xwe û em zimanî xwe jî dixwazin û zarokê me jî pêş keve em dixwazin em vehesin bes orta goçberê me Em helok bîn me çe dikin vir û çe dikin vir. Û em dîsa zimanî xwe ji ber nadin û welatê xwe jî em dixwazin. Yanî te behsa ziman û xwendinê jî kir. Îro zarokê we li vê derê di nava kampê de em bibêjin perwerdeyê dibînin. Zor û zehmetiyê ku zarokê we li vê derê dibînin di milê perwerdeyê de çi ne? Wela zarokê min ji erkê hatin min vi derê xwendekar tune ne. Mamoste zirûf çîşkê vê re çêdibe Bedîl têkinê tune ye. Zorikê me wabî du hefte sê hefte ser gindir û xirî neq darê û ne xwendin heye û ne tiştek heye zorikê min di mal de didêgirî û diqherê. Ma me em kê çûk in û ma me em kê ku darin. Gî jî xwendekirê erebî ne. Ê kurdî jî tê tune ne. Di wer ekê çawa bikim. Herim dêrîkê zehmet e ser me. Kêrê em nikan bidin. Em hatin vi derê em goçber in. Malê me xero bî. Tiştê me giş şûn me ma. Ne pere me re ma. Ne tiştik bi me re ma. Wer em kein dêrîkê wela kêrê em nikan bidin. Sed dolarî dixwazin. Nû dolarî dixwazin. Tabi em kanin herin kira rûnin. Şixul pîşê me tune. Zilamê me rûniştî. Em şer dikin boyî vê tiştî û malê me xeribî. Em tişkî naxwazin. Em silametiyê xwe dixwazin. Em vegerin Efrînê xwe. Bila bes e ser vê şerî ser me bişo. Bes e zarokê me demirîn. Heyetê me demirî. Pîr kalê di me ûrta gi carta lê dikevin gi dimirin. Înê bes e em ku de herin. Em kê ku de herin. Em dixwazin em vegerin welatê xwe, malê xwe, karî xwe. Zarokê me jî bixwînin. Zimanî me jî gerek e, xwendinê me jî gerek e. Em zimanî xwe dixwazin rabin. Em welatî xwe dixwazin, Efrînê xwe dixwazin înşallah û serkeftin bê. Gelek spas bo te. Ê te jî bê. تقبل سانك واليوم لم الله شاركنا حالتنا كان اسمع الله والله داخل بهجي كلمة والله ما احنا ضايقين اللحم ولا لا تلزين ولا شيء هذا عيش شنو هاي؟ ليه؟ Belê temaşevanê hêja anha jî em li gel rêveberiya Kampa Newroz in ew jî Sibhî Îlyas e. Birêz Sibhî em we spas dikin ser vê derfetê. Em bibêjin wê bibe sala heftan ku koçber li vê derê li nava Kampa Newroz jiyan dikin. Êş û azar bi çi awayî jiyan dikin? Hûn wekî rêveberiya kampê çi erk tê ser milê we? Serçavan hatîn bi xêr hatina we dikin careka dîn. Ser sera ser çavan hatîn li Muxeyem Newroz. Bi rastî jî êş û azarê me gelekî hene yanî hema yek jê na em bijin ev gelê me yên serê kaniyê ku di binê van kona de ven heft salê wan e yanî ev yek ji muanatê herî mezin in. Çi ji vistan bê ji vistana we ne ji vistan e û çi havîn bê havîna we ne havîn e. Însaneke di binê kona de jiyan bike bi rastî jî evanê zehmetiyê xwe yê gelekî mezin in. Wek jî herêma me jî car carna yanî em bêjin barana zêde tê yan jî hewa zêde tê û kon in. Û ew derfetê zêde jî em bêjin wekî arîkarî ji van însanan e werê pêşkêşkirin bi rastî jî zehmet e gelekî. Yanî ew derfet nînin em bêjin temîna van kona yan jî em bêjin kehreba me ya di herêmê de heyî yan jî ava me yê di herêmê de heyî. Jiyana wan e yan jî dema van însan e. Însanê gelekî temen mezin gel me hene. Evna jî zehmetiya gelekî dikişîn bi rastî jî barên wekî rêvebirî bi rastî jî gelekî giran e. Belê. Mamoste hûn wekî heta anha rêveberiya kampê danûstandinê we bi rêxistinên mirovî hene an na ji bo ku alîkariyan bînin ji koçberê ku di nava kampê de jiyan dikin? Rast e hene ne ku nînin, muxeyem bi xwe jî girêdayî em bêjin mafê mirov e yanî Umem Mutehîdê ye. Lê bi rastî jî em bêjin şerê ku li herêmê çêbûyîn wekî Ukrayna wekî herêmê ku dîtir çêbûyîn Xezan dawiyê de. Ew alîkarî ku berî niha dihatine pêşkêşkirin bi rastî jî gelekî miteden nîne yanî. Gelekî kêm bûye yanî em bêjin ji nîvî bêhtir kêm bûye yanî. Berî niha mesela em bêjin ev aliyê em bêjin em jê dibêjin seleka xîzaiyê ziwa ye heta. Ê însanek tenê wê ne nîsk û noka an birincê tenê bixwe yanî. Ê me got niha di axaftinê xwe de însanê temen mezin hene heta nikare kar bike yanî. Yan jî rojê di nana te didê vî însanê he wê çawa jiyan bike yanî. Bi rastî jî barên rêvebiriyê gelkî giran e. Em jî pêwîstiyên ku ji bûyîn van hevalên me çi di aliyê tehlîmê de bê, çi di aliyê em bêjin jiyanî de bê, çi aliyê tunduristiyê de bê jî wekî Wek rêvebirî bi rastî jî em pêşkêşî gelê xwe dikin. Yanî ev zehmetî bi rastî jî gelek hene. Ew têkiliyê me bare jî yanî hêdî hêdî em bêjin ev munazamatê însanî dijî hêdî hêdî ji herêmê derkevin. Li cem me bi rastî jî hebûn ne ku nebûn. Û heta di wî demê ku heyî de jî ne ew pêwîstiyê ku em bêjin însan pê jiyan bike. Û rixmê wê jî em bêjin vegerehan serê 60% 70 belkî hate kêmkirin yanî. Ji ber wê ne miletê me bi rastî jî gelkî zehmetiyan dikişîne. Belê mamoste em bêjin heta anha çiqasa malbat nava kampê de jiyan dikin, çend kes ji jin û zarokan him jî ji kesên temenmezin jiyan dikin nava vê kampa Newroz de bi taybetî. Bi rastî jî belkî ez reqemê ê zaroka û ê em bêjin temen mezin wan nikaribim bidime te feqet heman heman nêzîkî hezar aîlê me heye. Wekî dî jî alî xwe yê efradê xwe de eşqas yanî nêzîkî 1005 1200 însanê xwe heye. Aliyê jina de ez bawer dikim 1300 jinê me hene û aliyê em bijin hevalê zilam de jî teqrîben 970 hevalê zilam jî hene. Heman heman 1150 zarok jî em bijin temenê xwe ê piçûk jî ê ê gênc jî ew jî teqrîben nêzîkî hezar û tiştekî heye. Yanî vî rengî ez wî bi debit reqemê nikarim bidim. Feqet reqema ê a sereke hezar aîlê me heye, 5200 însanê me di muxeyem de jiyan dike. Belê em bibêjin wekî rêveberiya Kampa Newroz îroj nameyê we çi ne? Em bibêjin heft sal wê têkeve sala heftan de li ser dagirkirina welatê em bibêjin Girê Spî û Serêkaniyê nameya we yî dawiyê ji bo em bibêjin dewletên navnetewî û cîhetên peywendîdar çi ye? Ji bo wan însanê ku ev herêmê me wekî Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrîn jî ser de dagir kirîn ez wan însanan şermezar dikim di şexsê dewleta Tirka de. Hemû gelê me yê ku jiyana xwe ji dest dayîn di van salê he de ji bo rizgarkirina Serê Kaniyê yan jê Girê Spî yan jê Efrînê û li ber xwe dayîn ez wan bîr tînim û bejna xwe li ber wan ditewînin. Bi rastî jî em wekî kampê yan jî wekî rêvebiriya kampê hêviyê me ew in ku ev gelê me siba vegerin van herêmê xwe û herêmê wan werine rizgarkirin. Ê tabî niha em bêjin di bin siha van dewletê niha ku te behsê kirî de bi rastî jî heger însanê ku dibêje mafê mirova yan jî îro ez heqê însana misoger dikim bangê me ji bo wan hene ku acil taybetî jî serê kaniyê Girê Spî Efrîn werine rizgarkirin. Di aliyên xwe yên ku em bijin girêdayîn rewşa siyasî ne, gerek ev însanên ha acil vegerin herêmê xwe. A ji bo herêma Sûrî niha em bêjin em jî beşek ji Sûriyê ne niha em li kampa Newrozin girêdayî bajarê Dêrikê ye. Lê hava li gorî ku ez dizanim Serê Kanî ye, Girê Spî ye, Efrîn e hava li girêdayî wekî muhafaza ne girêdayî herêma Sûrî ye, girêdayî dewleta Sûrî ye. Ecaba çawa Sûrî hate rizgarkirin, Serê Kaniyê nehate rizgarkirin? Evana jî girêdayî bi rastî jî rewşa siyasî ye. Evê ku dibêjin em mafê mirovan e bi rastî jî ew jî îro destê wan tê de hene ku ev herêmê me nayêne rizgarkirin heta ku ev miletê me vegerandineka bi ewle, vegerandineka bi keramet vegerin herêmê xwe. Banga me ji bo wan însan e acil. Ku ji bo van însana hê em neketîn di feslê ji vistanê de ku ev însan vegerin ji bin van konan derkevin vegerin herêmê xwe û herêmê wan werine rizgarkirin vegerin mal û milkê xwe. Em ji te spas dikin ser vê derfetê û em jî hêvîdar in ku demeke nêze dosyeya koçberan were çareserkirin. Em spas dikin ji bo we jî bi xêr hatin ser çavan. صورك ليش وي مو بس اسرة كمان كان في وحدة هناك. عبده عبده بس صار عندنا شغل. لا بس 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 تعالي خليني معك. يعني نزلنا المخيم برات المخيم مشان كمان نرجع لبيوتنا، مشان نرجع لبيوتنا. والمنظمات الإنسانية إنه يعني يستعجلوا برجعتنا بأقرب وقت. يعني عن جد يعني صعوبات عم نواجهها بالمخيم كثير. جاينا شتاء كيف يعني بولادنا صعوبات الشتاء هاي يعني كثير صعبة علينا. Belê temaşevanê hêja ji xwe vê derê de em gihiştin dawiya dosyaya xwe. Me him êş û azarê koçberê ku di nava kampê de jiyan dikin him jî bi rêveberiya kampê re rastî jî her em bibêjin dem diçe ev koçber zor û zehmetiyan dikişînin. Ji xwe em bibêjin wê bibe heft sal û heta anha em bibêjin dosyaya koçberan hîna em bibêjin çareserî jê re nehatiye dîtin. Lê her dem em bibêjin Bang û hêviyên koçbera ew in ku vegerin cih û warê xwe li ser axa xwe jiyan bikin, jiyanekî ewle. ايه انه هيك عايشين ايه ظروفهم مأساتهم.